Hej. Kiisami uteqqipput ukua miniseriaaraliakka anaanatut aqqusaakkakka. Napparsimaseeqqammerlunga qanittumi, tassa suli maanna napparsimavoq. Napparsimaseertigaa. Sapaatip akunneri sinnerpaaq napparsimaseerlunga. Aallaqqaammut ingerlaartoq, qanoq virusitut taava, influenza ingerlaartoq. Paniga napparsimalerami. Taava aaqqikkami taava aamma nuffaserami. Nangitilluni. Taava, ja. Artornanaalaarpara. Imatuunngitsoq napparsimanera imaluunniit tassami aarpi. Imatuunngitsoq qaseqqillunga arlaannik pisinga. Taakkuunngillat maanna. Unaanerigami maanna atoornera aallarteqqinnikuugami. Taava agimmanniaqqanaviilaartiga. Sapaatip akunneri kingulleq ataasinngornermi pingasunngornermi atuanngitsoorpunga napparsimaseerama. Taava sisamanngorneq tallimanngorneq atoorsinnaallunga aappama angerlaqatiginarmagit. Angerlarsimaqatiginarmagit paniga. Panipput. Taamani isumaqatiginikuugatta avinniarlutigit. Taava ajunngikkaluarpoq. Soorlu taava kisianni qujanartumik ullumi ataasinngornermi maani tiimeqarniannginnama angerlarsimaqatigiinnarsinnaallunga ajornani. Ja, sunginniangassaagunarpoq aamma. Utoqqaneq ajuusaarnarsigaluarama uannut atuanngitsoornikka taakkua. Ingammik, ja, aatsaat aallarteqqillunga tassami. Paarsilereersinnarlunga aallarteqqittunga. Kisianni imminut taanna pisarinaveersaarpunga taannartaatigut, ajortuusoq taamaalernera. Soorlu panigami pillunga angerlarsimasunga allatut ajornaqaaq. Tassami paniga qanoq angerlarsimaqatigerusunnerivara napparsimasoq atoornaminngaanniit. Taama soorlu. Kisianni soorunami aamma maqaasinalaarpoq inuup akornanniilaarluni. Kisianni ajunngilaq. Qaangiuttarpoq, nalunngilara. Maanna pikineqanngilaq, suneqanngilaq, uffaannarnikuuvunga erninnguaq suliartunnginnerani uffarama. Itigaaratta tallimaqeq iteratta qanna kiaqarluni illit. Aatsaat taama qanoq nallinnartigisoq nalaarpara. Ingammik maanna allileriarami takutitsinerusinnaalernerani immaqa taakkua. Ja. Maqaasinaq. Pitsiserakkatsaat napparsimanngitsoq maqaasinaq pilleqiaaq, illaqattaartoq, peqivertoq. Piumasaarsertoq, naalagaaniartoq. Tamarmik. Maanna sanngiikkujulluni pilluni nallinnarluni. Kisianni soorlu soorunami suut tamakku ersikkaluarput kisianni taamatorsuunngitsoq. Maqaasinarsivoq. Kisianni sinittaqattaarpoq, imerlavarpoq. Nerillavortarlunilu. Ja. Ja. Sineqattaarpoq. Sumut killinerlunga paasititserusuinnarlunga tamakku tungaatigut. YouTubemi aamma ilisillattaasalerpunga arfininngornermi ulloqeqqanut, isiginnaarneqarsinnaasalissapput ilisakka. Taava saniatigut aamma iliserusukkaangama ilisiinnartarniarpunga soorlu una anaanatut aqqusaakkakka taakku piumallerlugit ilisarniarpakka planlæggerivallaarnagit. Taava soorlu ukuuneripput pinnersarnerit atisat taavali aamma allat saniatigut soorlu ilerusutsinnaasakkut soorlu tassannga tunngasut. Taava una, ja. Arlaannik eqqartugaqartikkusukkiitsinga allaannarisi, apeqqutissaqaratta allaannarisi. Ja. Qujanaq isiginnaaravit. Bye. Hello. Kiisami anaanatut aqqusaaqqik. Anaanatut aqqusaakkit. Hello, kiisami anaanatut aqqusaakkit. Hej.